Evet dostlar, uzun bir aradan sonra yeni bir video yapmasını üzere. Malum tatil nedeniyle video yapamadık. Ama tatilden döndük artık. Hazır olmuşken şöyle bir temiz hava alayım bugün. Şöyle doğaya çıkalım dedik. Bunu da kayda alıp paylaşacağım inşallah. Kanalıma abone değilseniz abone olun, sevinirim. Ve videolarımı beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın. Şimdiden teşekkürler. Denizin getirdiği bu kuru dalları topluyorum sahilden. Bunları kullanıyorum. Hiç odun, kömür falan getirmiyorum ben buraya. Genelde oluyor. Dalgalar getiriyor. Bunları kullanıyorum. Bayağı bir ağaç topladım. Ateşimi kumdan uzağa şu iki taşın arasına yakmayı düşünüyorum. Hem tavaya kum sıçramaz. O riskten kurtulmuş oluruz. Şu taşları koyayım. Ateşin etrafını çevirelim şöyle. Ateş yapacağımız yerde. Evet. Ateşimizi burada yapacağım. Tutuşturucu olarak şu kurumuş otları kullanacağım. En dibe bunları koyacağım. Daha sonra üzerine ince dallar, onun üzerine biraz daha kalını, onun üzerine daha kalınları şeklinde dizeceğim. Ve alttan ateşi verdiğim zaman kolay bir şekilde yanmış olacak. Birazdan onu da videoya alırım. Kuru otlarımı koydum. Şimdi çok ince dallar koyacağım üzerine. Bundaki mantık şu: en kolay yanından en zor yanına doğru, yani inceden kalına doğru şeklinde bir sıralama yaparsak, bu şekilde dizersek alttan ateşi verdiğimizde hızlı bir şekilde ateşimiz yanar ve kolay bir şekilde yanmış olur. Bu sıralama önemlidir, yani küçükten büyüğe mantığı gibi bir şey diyebiliriz. Bir de odunlarımızı rastgele dizmeyelim. Şöyle nasıl diyelim, odunları dik koyarsak, yani direkt yatay şekilde atmazsak, böyle şu şekilde üst üste yağarsak yanmaz. Neden? Çünkü ateşimiz hava alamayacağı için. Bu şekilde dizersek ama ateşimiz hava alacaktır ve kolay bir şekilde yanacaktır. Şu kuru dalları da koparalım. Şu şekilde odunlarımızı dik gelecek şekilde dizeceğiz sırayla. Biraz zaman alıyor tabi dizmesi, ama daha sonra dizdikten sonra sadece kibriti veriyorsunuz. Bir daha ateş kendi kendine yanıyor. Odunlarımı dizdim. Yeterli olacağını düşünüyorum. Şu şekilde. En altta kuru ot, ince dallar, üstünde kalın odunlar şeklinde. Evet. Otları tutuşturdum. Ateşim hemen büyüyecek. Odunları böyle dizerseniz hava alacağı için ateş yanma hızlı bir şekilde gerçekleşecek ve odunlar eşit bir şekilde, güzel bir şekilde yanacak. Bakın, çok kısa sürede hemen büyüdü ateşimiz. Yani biraz önceki anlattığım şeyler buydu. Gördüğünüz, biraz da rüzgar olduğu zaman hemen yanar. Gördüğünüz, bir anda yandı. Evet, ateşin bir anda büyüdüğünü görüyorsunuz. Çok kısa bir sürede, yani 2-3 dakika oldu daha ateşi vereli. Bugün doğada tavuk kanat yapacağım. Döküm tavada tavuk kanatları deneyeceğim. Bakalım, ilk kez yapacağım.
Şimdi ben baharatlarım bunlar. Pikniğe çıkarken genelde baharatları, tuzu falan bu şekilde götürüyorum. Şu tuz, şu kekiğimiz, bu kırmızı toz biberimiz, bu da kimyonumuz. Bu şekilde bir dolap poşetine tüm baharatlarımı koyuyorum ben. Güzel oluyor, kolay oluyor. Pratik oluyor. Şimdi ben bunları gerekli miktarda katacağım tavuğuma. Sonra üzerine de sıvı yağ dökeceğim. Ve karışımımı hazırlayacağım. Yanmamış odunları kenara aldım. Oluşan közlerle tavuğu pişireceğim. Tavamı köze koyalım. Sesin güzelliğine bakar mısınız? Kızım. Baba. Efendim. Evet kızım, mama mı yapıyorum? Evet, kanatlarım hazır. Şimdi tadına bakacağım.